capot moteur sur une C3 Picasso. Alors pour la tirette, donc, elle se trouve à ce niveau-là, au niveau de la... Ok, on tire dessus, ça fait un petit clank. Et donc après, comment ça se passe pour l'ouverture alors? Donc elle est où là? Ah oui, il est en bas. Ok, alors monte un petit peu, qu'est-ce que tu as fait là exactement avec la poignée? J'ai tiré comme ça. Ok. Et là... D'accord, parfait.